Orłoś rozlicza media i dziennikarzy. Marcin Rola zdegradowany już nie jest królem. Karnowski prześwietlony, gruby portfel, a chudy w uszach. Pereira i Mistewicz, czyli Dworczyk i jego drużyna na kółkach. A na koniec Orłosiowi puszczają nerwy. Czwartek, 2 grudnia, Maciej Orłoś, ten, któremu puszczają nerwy. Zapraszam na program w telegraficznym skrócie, w skrócie WTS. Ogłaszam koniec YouTube'a. Wiem, już wszyscy spodziewali się upadku Facebooka, kiedy Tomasz Sakiewicz uruchomił Albikle, a jednak Zuckerberg jakoś się jeszcze trzyma. Ale tym razem to już na pewno się sprawdzi. Marcin Rola zapowiedział uruchomienie alternatywy dla YouTube'a w postaci serwisu ByBan. Nazwa nie jest przypadkowa. ByBan, do widzenia blokowaniom. Platforma ma stanowić przystań dla notorycznie banowanych przez YouTube'a prawicowych patopublicystów. Tych, którzy nie mogą zrozumieć, że szerzenie nienawiści z wolnością słowa ma niewiele wspólnego i że wolność słowa nie polega na tym, że wszyscy muszą słuchać ich ględzenia. Miłośnikom niezależności dziennikarstwa Marcina Roli przypomnę tylko, że ów niezależny publicysta był kiedyś rzecznikiem partii Pawła Kukiza i nawet z jego poparciem starał się dostać do Sejmu. W tamtych wyborach dostał aż 225 głosów, więc niestety nie wystarczyło, by zasiąść w ławach poselskich. Podejrzewam, że 225 to będzie też liczba subskrybentów ByBan. Uważni widzowie WTS mogą pamiętać, że Rolę już kiedyś wspominałem w programie, nazwałem go wówczas królem foliarskiego dziennikarstwa, czym twórca w Realu 24 się strasznie oburzył. Wycofuję się z tego. Po kilku miesiącach stwierdzam, że jest wielu foliarskich dziennikarzy bardziej zasługujących na to miano. Marcin Rola zasługuje najwyżej na miano, powiedzmy, szambelana foliarskiego dziennikarstwa albo podczaszego. Skoro już przy foliarskim dziennikarstwie jesteśmy, bracia Karnowscy, tym razem nie będę się znęcać nad Jackiem Karnowskim. Wystarczy, że Michał ostatnio powiedział coś tak głupiego, że zabrakło punktacji w skali Terleckiego Sasina. Otóż Michał Karnowski napisał na łamach portalu wpolityce.pl: pracujemy za skromne wynagrodzenia i w warunkach nieporównywalnych z tymi, jakie w Szklanym Pałacu zapewnia Agora, za ułamek budżetów, którymi dysponuje redakcja Gazety Wyborczej, ale zachowujemy pełną niezależność, a przede wszystkim celem pozostaje nasza misja, a nie zysk akcjonariuszy. No nie wiem, jak to nazwać, kłamstwem, jakąś bzdurą, głupotą. Sami wymyślcie najlepsze określenie i dajcie znać w komentarzach. Pozwólcie jednak, że Wam wytłumaczę, co w tym z pozoru niewinnym zdaniu jest tak kretyńskiego. Właścicielem portalu w Polityce, do którego pisze Karnowski, jest spółka Fratria. Tak samo jak i kierowanego przez niego tygodnika Sieć. O Fratrii już też kiedyś wspominałem. Głównym udziałowcem jest senator PiS Grzegorz Bierecki. To senator nie byle jaki, to multimilioner, który rządzi skokami, a więc faktycznym finansowym zapleczem PiS-u w czasach, gdy PiS nie był u władzy. Więc w jakimś sensie z Karnowskim można się zgodzić. Celem wydawnictwa Fratria nie jest zysk akcjonariuszy, a misja. Misja polegająca na tym, że partia jej głównego udziałowca będzie na zawsze przy korycie. Karnowski mówi też o skromnych pieniądzach. No, to pewnie brat bliźniak się z nim nie dzieli. Jacek jest bowiem posiadaczem prawie 5% udziałów we Fratrii. Tymczasem z dokumentów finansowych spółki wynika, że w ubiegłym roku wypracowała zysk w wysokości ponad 7 milionów złotych. Niemal w całości został podzielony między udziałowców jako dywidenda. I jeszcze jedno. Karnowscy chwalą się, że nie są finansowani przez państwo. To jest bardzo zabawne stwierdzenie. Ale żeby nie być gołosłownym, coś Wam pokażę. Oto, już Wam pokazywałem przed chwilą, jeszcze raz. Oto ostatni numer tygodnika Sieć. To znaczy najnowszy, nie ostatni. Jest w nim fajny dodatek. Kalendarz. Ten kalendarz to reklama Orlenu, spółki Skarbu Państwa, której prezesem jest polityk Prawa i Sprawiedliwości. Teraz otwieram tygodnik i co w nim znajduję? Strona 5. O, całostronicowa reklama europarlamentarnej frakcji Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy, do której należy PiS i jej przewodniczącego Ryszarda Legutki.
Polityka PiS. Strony 68 do 71, tekst oznaczony jako powstały we współpracy z partnerem komercyjnym, innymi słowy sponsorowany, w całości poświęcony frakcji Europejscy Konserwatyści i Reformatorzy. Im dalej w las, tym więcej drzew. Dalej 8-stronicowa wkładka poświęcona Funduszowi Sprawiedliwości. Na końcu informacja: współfinansowano ze środków Funduszu Sprawiedliwości, którego dysponentem jest Minister Sprawiedliwości. I wreszcie tylna okładka. O, proszę bardzo, znowu Orlen. Tym razem reklama usługi Orlen Paczka. Oprócz tego jest jeszcze maleńka reklama Katolickiego Radia Warszawa i jednostronicowa reklama Stowarzyszenia Prawo do Czystej Energii. Więcej reklam nie ma. Thank you, Jesus! Tak mi to jakoś wygląda na to, że w większości wpływy z reklam sieci mają ze Skarbu Państwa. Ale może się mylę, no nie wiem. Coś Wam teraz powiem, tak szczerze. Otóż bardzo się cieszę, że prowadząc program na YouTubie i Facebooku jestem niezależny. A nie tak jak bracia Karnowscy. Im może się wydawać, że są niezależni, bo publikują co chcą, ale publikują co chcą, bo to co chcą jest zbieżne z linią partii. Gdyby takie nie było, to nagle by się zorientowali, że ich niezależność jest zupełnie fikcyjna. Założę się, że słysząc to powiedzieliby, ale skądże znowu? No to mam dla nich propozycję. Panowie Karnowscy, przeprowadźcie taki test. Przez miesiąc w swoich mediach publikujcie tylko teksty krytyczne wobec partii rządzącej. No i zobaczymy, ile z tej waszej niezależności zostanie. Jeszcze krótko o tym, jak to fajnie być twórcą internetowym, a nie w telewizji, która psieje na potęgę, czyli Polsat. W Polsacie News ma pojawić się program o charakterze infotainmentowym. Wśród prowadzących Rafał Ziemkiewicz. No wiecie, ten facet, którego nie wpuszczono do Wielkiej Brytanii, bo tamtejsze służby uznały go za zagrożenie dla dobra publicznego. Ten facet, który napisał: przez paru parchów czuję się jak Palant, odnosząc się do osób narodowości żydowskiej. Gratuluję Polsatowi prezentera antysemity. Podobno Jaszczur Olszański szuka zajęcia. Zapytajcie, czy by przypadkiem nie dołączył. Kto wie? Skoro już przy Polsacie jesteśmy, kolejny odcinek wycieków ze skrzynki Michała Dworczyka pokazuje innego miłego władzy publicystę. Otóż jak się okazuje, prawie rok temu współpracownicy Mateusza Morawieckiego szykowali obchody 3-lecia premierostwa. Oto fragment korespondencji w tej sprawie. Eryk Mistewicz prowadzi program w Polsacie w soboty. Weekend rocznicowy powinien mieć tylko temat premier MM i jego 5 lat. Mogę go o to poprosić, żeby uwzględnił to w swoich planach. Swoją drogą coś mi się nie zgadza, bo mowa o 3-leciu premierostwa, a potem w korespondencji jest napisane, że to 5-lecie. Już nawet liczyć nie potrafią, naprawdę. No, brzmi zupełnie jakby politycy układali ramówkę programu w Polsacie, prawda? To i tak nic wielkiego. Z kolejnych maili wynika, że w 2017 roku Dorota Kania jako naczelna telewizji Republika napisała do Joachima Brudzińskiego z prośbą o 1 000 000 złotych na akcję organizowaną przez jej telewizję. Też brzmi całkiem niezależnie. No cóż, ja do Joachima Brudzińskiego pisać nie będę, ale jeśli to ogląda, to podobnie jak każdy z moich kochanych widzów może wpłacić jakąś niezbyt wygórowaną sumkę na moim Patronajcie. Przy okazji zachęcam do subskrybowania mojego kanału na YouTubie, śledzenia profilu na Facebooku i na Instagramie oraz do obejrzenia mojej rozmowy na moim kanale z Januszem Schwertnerem, a pogadaliśmy o dziennikarstwie, dziennikarzach oraz o tępej propagandzie TVP, między innymi. A propos TVP i wracając do niezależnych dziennikarzy i chyba już kończąc ich wątek, to jeszcze tylko krótko o Samuelu Pereirze. W jednym z innych wyciekniętych maili współpracownicy premiera omawiają jego ewentualny występ w TVP i zgodnie uznają, że powinien pojawić się w programie Strefa Starcia, którego wydawcą był Pereira. Strefę Starcia jesteśmy winni Samuelowi za wszelką pomoc, pisze doradca premiera Mariusz Chłopik. No to jak tam, panie redaktorze Samuelu, o jaką pomoc chodzi? Szluga pan kopsnął premierowi, czy dał mu może na piwko? Bo że o jakąś polityczną pomoc chodzi, to bym nie podejrzewał, absolutnie. No, błagam. Z
poufnych rozmów dowiedzieć się możemy jeszcze o wielu innych ciekawych powiązaniach dziennikarzy z Michałem Dworczykiem, ale może o tym innym razem. Podobno Antoś przygotował jakiś niezły folk. Antosiu, witam. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś w kąciku muzycznym wielki utwór i równie wielki wykonawca, czy też wykonawczyni. Utwór, o którym mowa, zaliczyłbym do grona tak zwanych stadionówek, czyli utworów, które doskonale sprawdzają się śpiewane przez tłumy na stadionach, czy też na sylwestrach. Przebój ten zna chyba każdy Polak, śpiewany jest przy każdej możliwej okazji, od wigilii po urodziny, a niekiedy i na pogrzebach. Przed Państwem Lidia Szewczyk w towarzystwie chóru PiS w utworze Bogu Rodzica. Bogu Rodzica, dziewica, Bogiem sławiena, Maryja, u Twego Syna, Gospodzina. Mam nadzieję, że z Antosiem skutecznie odwróciliśmy Waszą uwagę od rzeczy naprawdę wkurzających. Do tego stopnia, że zapomnieliście, że ostatnio GUS ujawnił najnowszy wskaźnik inflacji 7,7%, albo że premier ogłosił ograniczenia wydatków w administracji publicznej, a zaraz potem okazało się, że ma powstać kilka nowych instytucji. Jeśli jesteście zatrudnieni jako urzędnicy w administracji państwowej, to podziękujcie swojemu nadzwierzchnikowi, że zamrozi Wam pensję, ale za to da na pewno osobite wynagrodzenia nowym kierownikom, dyrektorom czy prezesom. Mam nadzieję, że zapomnieliście też o wiceministrze Łukaszu Mejzie, o którego obrzydłym procederze naciągania rodzin chorych dzieci na pseudonaukową terapię za kilkadziesiąt tysięcy dolarów napisała Wirtualna Polska. Zresztą wspominaliśmy o tym w WTS-ie już. Że zapomnieliście o tym, że w ostatnich dniach umiera z powodu koronawirusa po około 500 osób, a rząd macha na to ręką, bo się boi swojego elektoratu. Że nie myślicie o kolejnym kretyńskim projekcie ustawy dotyczącym aborcji, który trafił do Sejmu. Mam na myśli inicjatywę ustawodawczą Fundacji Pro Prawo do Życia, która likwiduje ustawą definicję aborcji i zakłada, że każde przerwanie ciąży byłoby traktowane jak zabójstwo. Teoretycznie nawet w samym PiS-ie projekt ma wielu przeciwników, ale kto wie, jak to się skończy. Zdecydowałem się na taką pogadankę o ludziach mediów, bo jak przeglądam newsy gospodarczo-społeczne, to mnie naprawdę krew zalewa. Zaraz zacznie się kolejny rok, w którym rządzą nami przedstawiciele ugrupowań mających gdzieś demokrację i rządy prawa. Kolejnym tego dowodem jest zresztą to, co dzieje się w kontekście sytuacji na granicy. I nie chcę już nawet wchodzić w temat osób tam koczujących, bo to zupełnie inna bajka i temat na inną rozmowę. Chodzi o to, co stało się po zakończeniu stanu wyjątkowego, który musiał się skończyć, bo nawet Michał Adamczyk z Danutą Cholecką by nie potrafili przeinaczyć tego, ile według konstytucji może trwać. Co zrobił PiS wraz ze swoimi przystawkami? No, wprowadził ustawę, która wprowadza stan wyjątkowy, ale go tak nie nazywa. Nadal obowiązuje tam zakaz wjazdu, a wpuszczenie mediów ma charakter ledwie ukrywanej ściemy. O dopuszczeniu organizacji pomocowych w ogóle nie ma mowy. Coś Wam powiem. Jeśli uważacie, że to dobrze, że władza ogranicza swobodę przemieszczania się, wolność słowa i prasy, ale na przykład oburza Was naruszenie wolności w postaci obowiązku noszenia maseczki, to jesteście hipokrytami. Orłoś, co ci się dziś stało? Nie bądź taki wkurzony, wyluzuj. Kto to mówi? Ale okej, słusznie, przepraszam, jeśli kogoś uraziłem. Taki dzień, sorry. Już prawie na zakończenie mam tak zwane podbicie tematu, który poruszył Antek w swoim programie Witam. Otóż Stowarzyszenie Pogotowie dla Zwierząt od jakiegoś czasu prowadzi interwencję w schronisku dla psów w Wojtyszkach, województwo łódzkie, największym schronisku w Polsce. Niestety, jak się okazało, miejsce to nie ma nic wspólnego ze schroniskiem. Psy są uciszane batem, żyją w boksach 2 metry na 2 metry, nigdy nie wyprowadzane, zmarznięte i absolutnie pozbawione jakiegokolwiek ciepła ze strony człowieka. Tak opisują sytuację byli pracownicy oraz Policja i Pogotowie dla Zwierząt, które właśnie przeprowadza akcję ratowania stamtąd zwierzaków. Potrzeba jednak na to znacznych środków finansowych, na które prowadzona jest zbiórka na portalu ratujemyzwierzaki.pl, więc bardzo Was zachęcam do wsparcia.
Jeżeli macie możliwość adopcji na stałe albo chociaż tymczasowo, to też bardzo zachęcam. Wystarczy napisać mail na adres adopcja@pogotowiedlazwierząt.pl, że jesteśmy zainteresowani przygarnięciem. Potrzeba jeszcze 400 miejsc, by móc wszystkie zwierzęta stamtąd zabrać. Link do zbiórki i mail do adopcji zamieszczam w opisie filmu. A na zakończenie część muzyczna w WTS-ie. Antosiu, witam. Orloś, naprawdę z tobą coś nie tak, chłopie. Muzyka już była, sam zapowiedziałeś kilka minut temu. Tak? A, no tak, słusznie. Proszę, czasem nawet wieczny malcontent może się do czegoś przydać. Moi drodzy, pamiętajcie o subach, o obserwowaniu mojego... nie, przepraszam, to już też było. No cóż, widzimy się w WTS-ie w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć!